Russia amasung Ukraine ani ki manak thokliba conflicts ki matangna mayamda latest update thamjaramge ahanbada Russian forces in Ukraine energy facilities sing target Toukhre Kiev amade atai city sing mai amasung ising phangre Russian forces in Ukraine energy facilities sing akan mamong target Toukhre Dnipro river manakta leba power station amada su attack sa Toukhre attack aduna maramoiraga Kiev ki nungsup thangba amadi Zaitomir mayam sum ising phangre Dnipro facility ani sauna amanga thokle Ukraine president office ki deputy head Kirilo Temohenko na phungdokhibada ahan bigi oina mathau taribasi electricity save tawbine duga ani subagina power si amuhana hanagi phibam na phangona na buhona bani Ukraine president Volodymyr Zelensky na hakibada haukiba numit nipani gi matamasida Russia na drone attack sa thaduna Ukraine gi power station gi sa da kutra to waikre masina lebadu da mai awap mayok nare thermal power plant ani Russian selling na amanga ta thonkhre thawdok tu da worker ama sikre du taruna aso apanangki haukiba numit khrani gi matamasida Russia na front line gi cities in electricity infrastructure parks na mga takan bagi thabak sa thari amasum official singi maikedigi mongan takalibe singa du semjinna na buhona balasu attack asina maram werga awab kya mayunari nauna attack sa tharakiba si Irana Saba kamikaze drone attack sa thaduna keep amasum sumi da miyoy mapan Hatkhre ba town amasum village kya da power infrastructure kya amanga ta thon kraba matungani ngarang su Russia na kipta kamikaze drone attack sa thabadagi miyoy kaya asiana nangki marashida Ukraine Air Force ki mekedigi phongdokhibada ngarang leba adugi kha hamasum nongpok thangba sarukta Iran saba kamikaze drone kunthra gatre amasum cruise missile hum thugaiduna manganki Ukraine ki interior minister Deni na haikibada security force na ngarang ningthokaban mita Russia na launch torakhiba drone nifugoni thogi manungda kunthra gatru kapthaki nauna Dani prospect drops eastern region amasum sumida su Russia na drone attack paksana sathari Russia na rocket capsule akudigi samida miyoy ahum sire mapana aso apanangle Cape region gi air defense ki officials ngi mege digi phungdo kibida Russia na satharaki be attack asidagi ngakthokna ba mipung kudimang na makhoi gi mayum dagi hendok tana leina ba khangali yekna bana Cape ki city kya da attack satharabasu I khoi bu kaidong ngai da lakshan mangam loi haina phongdok laduna Ukraine gi state nuclear company gi senior staff ani si Russia na occupy toriba southern Ukraine gi Zaporizhia nuclear plant maya dagi kidnap tokre haina Russia bu yamna kan pena ba phongdokre marasida Russia gi defense ministry na phongdokhibada Ukraine gi military singna leiba mafam kya da high precision weapons sing sizinuduna target tawbigi thabak sathari aduba hawkiba irai numitadi Russia gi president Putin na makhata na Ukraine paksana strike tawbigi mathau tadi haina phongdok palaikrabani amaramda NATO amasu masigi alliance na Russia na landabigi thabak sathari bi Ukraine na mateng pangna boreb laukibagi matungina ngasi Ukraine European Union digi billion euro anigi financial assistance receive tokre European Union na leba aduda pirakhiba senpam aduna social amasum humanitarian gi thabak thoram sing asoba mating oiragani haina Ukraine gi prime minister Deni na phongdokhre haina su pawis ta phongdorakli makasa tarak poina to papawmana Russia na Ukraine da invasion sa tharakpada haujuk paw Russian Lanmi lising humfu humdoi hen Hatkhre haukiba thangja numita Ukraine gi armed force na Russian Lanmi samri kun Hatkhre gi matakta helicopter taruk amasum tank taruk thugaikre haukiba February kun ga mari digi October taragumdoi paw Russia na Ukraine gi matakta invasion sa tharakhiba sida haujuk paw da laikidraba Russia gi Lanmi masing lising humpu humdoi ga sani pan suri haina Ukraine gi armed force ki general staff na Facebook da thagalakiba source amada hairi source asina makhata na hairi bana haujuk paw da sathakiba lan asida Russia gi Lanmi singna Karmatox amasum Kirby referent khwaidigi hena khudungti ma mayunari hauju paw Ukraine gi Lanmi singna Russia gi lisingani ga samaga taraga tren amar combat vehicle lising mga ga samaga humdraga nipan artillery system lising mga samaga marfog humdoi multiple launch rocket system sa humga yangkhai gi mapan air defense system samaga marfog humdoi fixed wing aircraft saniga humfuga nipan helicopter saniga nifuga taruk operational tacticals UAV lising mga sanipan ga marfuga nithoi cruise missile sa humga taraga taruk ship boat taraga taruk vehicle ends
tanker lising ahung samapan ga nifu ga mari specials vehicle amasum atai equipment chama ga nifu thugwai dur mangan kre haidi mara sida United States ki maike gi Russia namasum Iranians arm trade ka mari lainana ahen ma sanction kya thamna ba honari amasum White House ki maike gi phongdo khibda US na Ukraine miyam gi damak lepli White House ki press secretary Karine Jean-Pierre na phongdo khibda Iran and Russia da kusu khulai kya yonsin ba sina Ukraine khudong thiba kya mayo na haliba US na haksana lawi Ukraine gi military amasum civilians target singda Russia na Iran na saba drone sing seasonai habi gi matik saba khudam sangnam bhangle maramaduna US ki maike gi Russian amasum Iranians arm trade ta ahen ma sanction kya thamna ba khanari Russia na Iran gi tuan ba makhal gi UAV kya leibig loinana UAV sing adu matau kram operate tawgata gi habi gi matang da Russia na makhoi gi miyoi kya Iran na thaduna training tawri Russia na Ukraine gi mathak cha thariba lana sigi matang da US na masigi ally amasum partners sing ga makhata na thabak tawmina ki gani haken su paus na makhata na phongdorakli amarom da na sum na phongdokli bandi khusinabigi sarugam oina Russia na Ukrainian nupi chamaga nipan thadorakre lan sunari bi Russia masum Ukraine marakta amana magi bandi khusinabigi sarugam oina Lanmi singna namna Ukrainians nupi chamaga nipan thadorakre haidi pause confirm tawradun Ukraine ki president Volodymyr Zelensky gi staff ki head Andriy Yermang na sahi sigi February kunga marida lan hograba matung na nupi ngakta khusinabigi ahan ma thaudok ni haina phongdokhi makoi simari mata singna khawrang na ngai dun lakwa mama masu masa nupi singni haina Yermak na haiki magna phongdokhibagi matung ina nupi sa mangani pana dugi manungda kunthra ga tareti Mariupol yamna kuina lan sokna khiba Azerbaijan steel plants ngak thokna ba Ukrainian forces na surrender toraba matungda phajin khibani haidi Russia na thadorakraba nupi sa magani pana dugi manungda taragani thoikhak natana ataidi Lanmi ngaktani haina Yermak na haiki Russia na phajilaga thamlakpa nupi singdugi manungda Russia na khudum chanba Donetsk amasum Luhansk da ainia da mongna phajin khibana ha oidibi nupi sing yaukhi makhoi kharadi lan haudringai mamang gi phajin khibani thadoraklaba nupi sing adu medical examination tawraba matungna mahausa gi punsida hanjal hanba yanaba mateng piragani haina Yermak na haiki Ukrainians nupi singdugi manungda border guard ki personal mari amasum navy personal contract ani thosi yauri hari kushina badu Ukraine su Russia gi seller marfo amasum service personal contract thadokhi haina Donetsk Russia na support tawduna laidiba top officials Denis Pusilina haiki hairi hanasu pau sida makhata na phongdor du mya ngasi goinadi matang sida Ukraine amasum Russia ki update solution jarage makhata ba no update sing mem na lepton puduna laksagi hanasu channel sigi meke digi myam ngi famna thamjari